Nestanak splićanina Mateja Periša, 27-godišnjaka u Beogradu, izazvao je veliku pažnju javnosti u čitavom regionu. U istragu su se osim srpske i hrvatske policije uključili i sami građani, koji u raznim grupama na društvenim mrežama analiziraju svaki detalj ovog slučaja. Ovog puta priča se opet zavrtala oko Maje Sopte i misteriozne mape u njenom telefonu, koja se poklapa sa trasom kojom je trčao Matej piše objektiv. Maja je već dovođena u vezu sa nestankom Mateja. Jedna spekulacija bila je da je kobne večeri išao nju da traži. Maja se oglasila skoro za medije kada je negirala da je imala kontakt s njim te noći i potvrdila da ju je on zvao, ali da se ona nije javila. Međutim, dok je davala izjavu pred TV kamerama i pokazivala prepisku s Matejem, mnogi su uočili mape koje su se pojavile u pozadini, a koje prikazuju prostor oko kluba Gotik, iz kojeg je splićanin misteriozno istrčao. Dok je Maja pokazivala poruke, prstom ih je podigla i tad su se na 2 sekunde u donjem uglu pojavile 2 slike. U pitanju su mape za koje se sumnja da su sastavni deo komunikacije Maje i Mateja. Komentarisao je učesnik jedne grupe. Hrvatski portal Imperial objašnjava da su isplivale slike plana Beograda i karta lokaliteta na kojem je bio Matej u noći njegovog nestanka. Na slici se vidi označena trasa kretanja od kluba Gotik pa dalje ulicom kojom je Matej trčao prema restoranu Savanova. Dok su jedni sumnjali da je Maja nije bila sasvim iskrena i da je te mape napravila ranije i poslala nestalom drugu, drugi nisu isključivali mogućnost da ih je kasnije napravila, da bi iz nekog nepoznatog razloga utvrdila zašto je tom rutom Periš išao. U svakom slučaju, mnogi su se pitali šta će njoj ucrtana trasa Matejevog kretanja kobne noći i ukazivali da ovaj detalj i snimke treba prijaviti policiji jer sumnjaju da neko nešto krije, piše objektiv. U grupama posvećeni Mateju mnogi su ukazali i na nelogičnost koju je Maja S. javno iznela. Ona je tvrdila da se na Mateju poziv nije javila jer je vozila, a ne snalazi se najbolje po ledu i snegu. Međutim, te noći u Beogradu nije bilo snega jer je bilo oko 10 stepeni. Također je tvrdila kada ju je Matej zvao, išla na supu i meso u restoran jer je bila bolesna i imala temperaturu. Osim što je u vreme pandemije i covid propusnica bolesti i temperatura nisu sprečile da izlazi po beogradskim klubovima i restoranima. Interesantno je i to što je Matej zvao u 22:39, a restoran u koji se uputila radi do 23 sata.